NIT Bodor Misip kamini Rando Debbarma ni chaitokmung bai Santikali Ashram ni bwkhaktwi Dumasora amchai tong kami amchaini Tiprasa rokno chamung nwngmung baknani bagwi lam rwlaikha Rando Debbarma tei Santikali ni team. Bodor Misipni takhuk Rondu, tabuk chwng Dumasora thang tongo, Romphe Barasa bagna bagwi hojagri. Nini chini borokni bagwi je gorib rok aro tongo. Chini aro kaisa agi ungko tongmani, mondir tongmani. Aroni takhukrokno chwng bongni obostha nugwi chwng tabuk aro takhuk Ronduni upodesh twi twi chwng tabuk Romphe tini bagwini. Chini Tiprasa to yak chuknai tongo, bongno tamo kwchana muchung, omtwi hai khe chwng bai chwng chubalaina bagwi. Tabuk chini je purpose, chini je area o je takhuk Ronju kahai, jara chuk tongnai rok, chini Tiprasa je choliya gorib rokno, je Atramura, Dumasora, amtwi bising bising rokno, bising bising borokno chwng chubakha khai chakna abo ang amtwi khe koi mata chini je takhuk rokno. Nini sinimung? Ani sinimung khe Chittaranjan Debbarma, Bhuban Chontai. Ang Central Committee ni Secretary, chini asol mondir khai Chasu Ashram. Emne sabni uddog twi obo bakjagwi tong? Obo uddokta bolte chini Gurudev, chini Gusai, tai chini Sujata, chini Ronju takhuk. Chwng aro bes kaisa ba, abo sida tona kha Ronju. Ei Ronju takhukni twi chwng tabuk uddog nawi, chwng bono khobor khai, bono bai chwng tubuna bagwi chwng thang tongo.